Фристайл енӗпе тӗнче чемпионатӗнче кӗмӗл медаль ҫӗнсе илнӗ хыҫҫӑн хӑйӗн тӑван хулине Шупашкара Лана Прусакова таврӑннӑ. Ӑмӑрту Америкӑри Аспен хулинче иртнӗ. Чӑваш спорт историйӗнче пӗрремӗш хут пирӗн спортсмен йӗлтӗр спорчӗн пӗтӗм тӗнчери федерацийӗн наградине тивӗҫ пулчӗ. Лана Прусакова пӗлтернӗ тӑрӑх, медале пӗрремӗш хут алла тытсассӑн ҫак самант чӑнласах та унпа пулса иртнине ӗненме те йывӑр пулнине палӑртать. Тӗнче чемпионатӗнче виҫҫӗмӗш хӑтланура Лана Прусакова дабл корк 1260 текен трюк туса кӑтартнӑ. Ҫак трюка вӗренме вӑл нумай вӑй хунӑ. Ӳкни те сахал мар пулнӑ. Апла пулин те Лана алӑ усман. Хӑйӗн умне лартнӑ тӗллеве пурнӑҫланӑ. Фристайл спортне хӗре унӑн хальхи тренерӗн Никита Васильевӑн ашшӗ Валерий Васильев илсе килнӗ пулнӑ. Халӗ те Шупашкарти «Вертикаль» йӗлтӗр центрӗнче тӗл пулма май тупаҫҫӗ вӗсем. Аса илтеретпӗр, Лана Прусакова 2022 ҫулта Пекинта иртекен хӗллехи Олимп вӑййисене хутшӑнма тивӗҫлисен шутӗнче тӑрать.